היום יום י"ב תשרי, ברית כרותה לתעמולה ועבודה בימי עצי חכמה ובקירוב הדעת שאינה חוזרת ריקם. עס איז דא א בונד געשניטן אז יעדער ארבעט און יעדער הארעוואניע וואס מען טוט מיט צוזאמענרעדן זיך בחכמה און קירוב הדעת, מיט גוטע פריינטשאפט, מיט אהבת ישראל הייסט דאס, אז דאס וועט זיך ניט אומקערן ליידיגערהייט, מיט ליידיגע הענט, ס'וועט זיכער מצליח זיין. און דאס איז א פתגם וואס איז דא אסאך, חזקה לתעמולה שאינה חוזרת ריקם און נאך אזוינע ענליכע פתגמים, אבער דאס איז ספעציפיק פון א בריוו וואס דער רבי צייכנט צו, וואס דער פריערדיגער רבי האט געשיקט צו איינעם א חסיד ר' שמואל קאהל, וואס דער רבי ענטפערט אים אויף א דורך, ער האט געשריבן דעם רבי'ן א באריכט וואס ער האט זיך באטייליגט אין אן אסיפה אין א געוויסע ישיבה, און ער איז געווען פון די רעדנער דארטן, זאגט דער רבי איך האב הנאה געהאט פון צוויי פונקטן. די ערשטע זאך איז די עצם זאך וואס דו האסט גערעדט אז מען דארף לערנען מוסר און מען דארף לערנען חסידות, תניא בפרט, איז גאר וויכטיג, און דער רבי דערציילט אז מיט 42 יאר פריער האט מיר דער טאטע דער רבי רש"ב האט מיר געשיקט אויף אן אסיפה פון גאונים און פון רבנים פון די גדולי המתנגדים אין איינע פון די שטעט אין ליטע, פון חסידים איז געוועזן נאר איך און נאך איינער, ס'איז געוועזן א שטילע אסיפה, און ס'איז אויך געוועזן א דער עולם איז געוועזן אין זייער אן אנגעשטרענגטן א אומעטיגן צושטאנד, ווייל ס'איז געוועזן אין שלושים נאך די פטירה פון דעם גרויסן עסקן און דעם גרויסן גאון רבי יצחק אלחנן, און איינע פון די זיצונגען איז געוועזן וועגן וואס מען לערנט אין ישיבות, האט זיך אויפגעשטעלט איינער פון די רבנים און ער האט מציע געוועזן אז היינטיגע צייטן דארף מען אנהייבן לערנען מוסר מיט א סדר אין די ישיבות, און אנדערע רבנים האבן זיך קעגן געשטעלט דאס וועט מבטל זיין די התמדה און שקידה אין לערנען גמרא. איז איינער פון די רבנים האט זיך אויפגעשטעלט און דערלאנגט א שארפן דרשה, און ער האט געטענה'ט, זאגט ער, יראת שמים דארפן מיר האבן, ניט קיין לומדים בעלי פלפול וואס זאלן מטהר זיין אלץ וואס זיי ווילן ככל העולה על רוחם בק"ן טעמים, און כדי צו זיין א ירא שמים דארף מען לערנען מוסר. זאגט דער רבי, אויב פערציג יאר פריער האט מען פארשטאנען אז מען דארף לערנען מוסר, וויפיל אוודאי געוויס איז היינט אז כדי צו זיין א ירא שמים דארף מען לערנען תניא און חסידות, במילא איז זייער גוט וואס דו האסט געטון, וואס דו האסט גערעדט און געמאנט אז מען זאל איינפירן לימוד המוסר אין דער ישיבה, ווייל לערנען מוסר איז זייער נויטוויכטיג א כדי אז מיר זאלן האבן יראת שמים, דאס איז דער פונדאמענט פון יעדער ישיבה. א צווייטע סיבה וואס איך האב הנאה געהאט, ס'איז דא ביי פרומע אידן אזא צוגאנג אז ווער בין איך, וואס דארף איך זיך אריינמישן אין קהל'ישע געשעפטן, די אלע מנהלים פון די מוסדות זענען גבירים און באוואוסטע מענטשן עסקנים, איך בין אבער ניט קיין גביר און איך בין ניט קיין עסקן, וואס מיש איך זיך? וואס דאס איז א גרויסער טעות. ניט מיט רייכטום ווערט אן איד שטארק, אין עשיר אלא בדעת, און ס'איז א חוב קדוש אויף יעדן חרדישן איד ער זאל זיך באטייליגן אין אלע עניינים פון די מוסדות פון שטאט. און ווער ס'איז א פרומער איד און מצד א סיבה האלט ער זיך אפ פון דעם, איז ניט נאר וואס ער פארפילט ניט אויס זיין תפקיד, נאר ער איז גורם צו זיך א רעה גדולה בגשם וברוח. עס איז א קלארע זאך אז די אידישע הארץ איז אפן צו יעדערן וואס עט נאר א קלאפ טאן און מעורר זיין אין שמירת תורה ומצוות. און דער גורל פון אונזערע ברידער און שוועסטער זענען אין די הענט פון די וואס וועלן מעורר זיין, און די התעוררות דארף זיין במועצת חכמה ובקירוב הדעת, ווייל אפילו אויב מען זאגט שטראף רייד,. דארף דאס זיין מיט ליבשאפט, ווי גערעדט אין דעם מאמר רוח המושל אין קונטרס ל'. און דא איז דער היום יום פון י"ב אדר ראשון וואס דער רבי זאגט מקטן אדם ירחיב לב לפני גדולים יעמדנו, בשעת א מענטש גיט זיך איבער און אויף התעסקות איז ניט נאר אז דער אייבישטער וועט אים מרחיב זיין ברייט מאכן נאר אויכעט לפני גדולים יעמדנו וועט ער אים אוועקשטעלן גרויס און הויך, און דערנאכדעם פירט דער רבי אויס מיטן היינטיגן היום יום אז דאס איז א געשניטענער בונד ברית כרותה אז יעדער ארבעט וואס וועט זיין מיט קלוגשאפט און מיט קירוב הדעת וועט זיך זיכער ניט אומקערן ליידיג, דאס הייסט מען וועט זיכער מצליח זיין.